khowai Dasharath Dev Memorial College ni koroi khoni khoroksa rwng jwk bisawi sak thwina ni naimani wa khaihola nglaijak khowai aguli kanang gino tangshalo bono horbutarnai tang bedek ni samang khlainai rok sak ni nok ni simino khosawi khowai hangkor sakam nogo talangai thangka ar rwng jwk ni sakrok belai khana hamya angmani bai sakam nok ni saknai kolnai rok dakti kheno jibi sakam nogo refer khalaika abo hai pati mwng saimanai khowai Dasharath Dev Memorial College ni first semester ni rwng jwk song sakam nok bwskango kothum laimani bunukjaka rwng jwk ni ma phasong tei nok ni borok rok pati mwng no twiwi mungsa bukok saya phano rwng jwk ni koksil samungo club ni tangphang no soimang bolaibai kaham khena cherai naikolnani bagui samani club ni bwkhak abo haikena koksil samung manmani ulogo simang naharmani amchani police rok no pati mwng no twiwi sanani bagui aboni bisingo no atomsake a rwng jwk bisawi sak thwinani naikha a rwng jwk ni simang bolaibo o club ni naikolnai rok no saklaika amchani no khoroksa bania khlainai biman devni bosasela surut dev bai hamjak laibai tongmani kadungma bishi romoi kaijaknai hwnai bo kogrumani sorab salnai saltam swkang no sorab kaijagya hwnai saireka a burino aboni ulo pati mwng no twiwi amchani club thangmani saijung no a rwng jwk tangsalo a rwng jwk no khowai hangkor sakham nok ni simi jibi sakham nogo talangkha phiaba sakham nok ni bwkhak waisani bagui phano police no ringhamani nukjaklia tei abo hai pati mwng no kitingui college ni rwng jwk song ni bisingo joli laimung phunuk laimani bo nukjaka sakham nok ni bwskango bureau report khorok.